Құрметті достар, Жоғарыдан дарап тұрған айнымдағы үй базарда жүреміз. Мына өгіз, төрт жасар өгіз 75 мыңнан 15 мыңнан 20 мыңға шейін екен. Бұлар 40 мыңнан 20 мыңға шейін. 2 жасар бұлар. 30 мыңнан болтады екен. 2 жасар қара өгіз 30 мың деп атады. Бұл базарда ең арзан болады ұйлар. Мына құнажым 37 мың сом болтады екен. 37-ке білем. 15 мың деп тұрпақты. Мына 2 жасарларды 27 мыңға бербептер. Қалаға қатталып, қас басып қойыңыздар. Қойыңыздарды қамартаға қалтырыңыздар.